السلام عليكم، مرحبا بكم في Game Dzair. اليوم راح ندير لكم émission يعني على Tomb Raider، Lara Croft elle-même، يعني عرفت شويه rapide. Ici hélicoptère de sauvetage November 888 Romeo Charlie répondant au SOS émis par l'avion cargo Trinity. Ici Conrad Ross de l'Endurance, vous me recevez? Lara, t'as entendu ça? Un hélicoptère de sauvetage est en route. C'est génial, Ross. Envoie un signal. Je vais chercher Sam et les autres. Mais Lara, je devrais peut-être... Ce n'est pas comme pour le pilote, Ross. Sam et les autres sont là par ma faute. Je vais les chercher. Bon, خليك تمت الهضره تاعها. يعني Lara Croft، يعني ال jeu de l'année 2013، انا vraiment كي لعبتو vraiment حاجه intéressante، حاجه vraiment vraiment top. يعني jamais جت Lara Croft في كاع la série تاعها la meilleure كيما هذه، و la taille تاعها 7 giga، bien sûr la taille تاعها 7 جيجا بلا crack، تلعبوا فيها online bien sûr entre amis. دي حاجة شابة عجبتني فيها، مترجم بالعربية، هذه حاجة فيها شابة. Bon، ال graphisme شباب، بكا 800 par 600، les PC تبدا عيالي ماشي ولا كما نقولوا 100% pour les jeux. يعني هذا هو، c'est dommage pour testeurs اللي عندهم Xbox ولا حاجة يعيش يمسحوا كترافيك على العموم عندهم. Attention Lara, ce pont grouille de gardes. Super. Une idée? Oui, mais ça va pas être facile. Tu peux sûrement traverser par en dessous. C'est exactement ce que je craignais d'entendre. Ne t'en fais pas, je te couvrirai, compte sur moi. وحاجة تتشبه زعما عندكم des points d'expérience، تقدروا ديروا حاجة شابة ولا تدخلوا زعما headshot ولا ديروا des sauts شابين، عندكم d'expérience. هادو points d'expérience تقدروا ترانسفورميهم، تعطيكم واحدة مهارة، معناتها ديروها في l'endurance تاعكم، في ال combat combo، معناتها تامليوريو Lara Croft. وثاني زعما كي تصيبوا des caisses وتقتلوا des hommes، عندكم des bonus، un signe تاع بونون تامليو بهم les armements تاعكم. Bien sûr بلا نوبليو لازم تسيبوا كتابات تاع فيصل باش تعرفوا l'histoire تاع واش صرا في الليل هذيا. يعني vraiment واش صرا، vraiment histoire جيت نحب نعرف زعما صح histoire راهي صاير في الليل حقيقية ولا برك يعني خرطي. Voilà، ال degré تاع difficulté، يعني تخمام وكلش vraiment ماشي حاجة يعني vraiment fort fort fort، mais يعني bien sûr ما فيهاش casse-tête بزاف باش تحبوا ال jeu. يعني sinon كنت حاصل حاجة بعد تكره. Lara, je les ai dans mon viseur. On y va. Je compte sur toi, Ross. La fille. N'en fais pas. Si c'est pas le cas, elle viendra à nous. Le père Mathias nous enverra chez Léonie si on la trouve pas. Seulement si on échoue, ça n'arrivera pas. La reine solaire est avec nous. Et si la reine solaire était du côté de cette fille? Elle a déjà tué tellement de mon frère. Qui nous tire dessus? J'ai bien cru t'avoir perdu. Tu vas bien? C'est pas passé loin. Bon, تفوت لهنا شوية. Stop, ne bouge plus, ils vont te voir. Oui, قلت لي rapide، قلت لي retard يا شريكي، علاه درنا هكذاك. Stop, ne bouge plus, ils vont te voir. Attends. Vas-y maintenant. Vous ne pourrez pas l'atteindre avec cette flingue. Stop, attends, je l'ai presque. Vas-y. Stop, attends, attends. Lara, la voie est libre. Merci de m'avoir couvert, Ross. Je crois qu'on est quitte. Oui. Lara, attention! Je vais lui faire la peau! Sors de là! Ils ont basculé! Non! J'arrive pas à voir! Arrière! Il y a quelqu'un ici! Lara, ils sont trop nombreux! Ne reste pas là! Il est là! اوه تقلقت عمك لا غير تقلقت. اوه Lara, ils sont trop nombreux, ne reste pas là. Ça. Je vais les chercher, Ross. Je vais revenir. C'est promis. C'est dommage, c'est dommage, c'est dommage. يعني حاجة نقولها لكم، يعني tellement يعني شباب، يعني l'aventure يعني ما تحبش عندها دائما تبو des vidéos événements، تبو des points d'action، يعني vraiment par exemple كيما هنايا كل فيديو، mais هنا راك تلعب. بوني عاد فيها retard نص ساعة، mais كون en plus انايا ماشي ال problème تاعي ما نلعبش غير les jeux vidéo. مثلا كان ايام في serveur Cataclysm تاع World of Warcraft، vraiment يعني même pas وقت يعني نلعب بزاف les jeux ولا كيما World of Warcraft يدير لي كاع الوقت تاعي. Bien sûr تقدر تبدل الحوايج تاعها، ها تروح المخيم عبد هكذاك تبدلو منا قبل. اول مرة صبت يعني حوايج كيما هذوما. تما تصيدوا ولا حاجة تفتهم les points d'expérience. Écoutez-moi. Dans l'autre monde, nous n'étions rien. Mais ici nous sommes les Solaris, les enfants de la Reine Solaire. Elle nous a amenés ici pour une raison. Je sais que vous aspirez à être libre. Je sais que vous voulez quitter cet endroit. Mais pour y parvenir, nous devons libérer notre reine. Comme nous, elle est prisonnière. C'est en la libérant que nous nous libérerons. Cette fille, le sang de cette île coule dans ses veines. Elle est peut-être la clé. Le rituel des flammes va nous montrer la vérité. Himiko, tu es le commencement et la fin. Fais entendre ta voix. Tu as tué notre frère. Maintenant, je vais te tuer. Ça, c'est pour Vladimir, sa chaîne. Assez. Dimitri, Nikolai, amenez-la moi. يا ودي على تصمت جات هكذاك على Toutes les créatures du monde font face et se battent dès que leur vie est en danger. Je ne désapprouve pas cette réaction, jeune fille. Je fais seulement ça depuis beaucoup plus longtemps que toi. Préparez-vous, mes frères! Notre reine va bientôt nous parler! Parle-nous, Himiko! Parle-nous à travers les flammes! Désolée, je suis désolée. Regarde-moi! Regarde-moi! Elle est l'élue! Bientôt, mes frères, nous serons libres! Emmenez-la dans la salle du trône. Ton combat est terminé, créature. Vous avez cinéma. Je ne vois pas encore. Je ne crois pas qu'elle ait survécu à la chute. Je redescends le voir. ما كانش زهر نخلي حتى سلاح جاي جاي. في تايم بليس يا هيا صعبة. Une sorte de gaz naturel. Ça a l'air dangereux. دوك نشوفوا. Il me faut quelque chose pour enflammer le gaz. C'est beau la flammation. C'est Chaque nouveau frère est affecté à une tâche au sein des Solari. Tant que Mathias continue à prouver. Bien sûr الكتابات هذوك تبغهم تقراو يعني وصرا في الليل، انا كنت نقراهم كي راني معاكم خفت ندير بزاف شويه وقت، donc j'ai pas envie de perdre شويه وقت. Vraiment ça fait plaisir كي نلعب فيها، vraiment ça fait plaisir. Attendez, qu'est-ce que vous voulez? Pitié, pitié! Ne résiste pas trop. Des prix pour qu'il te tue rapidement. Oh mon Dieu. Oh non. C'est horrible. لا حصلت كيفي الهم. Dégage! C'est à moi! Non! Non! Lâchez-moi! لا غير هنا هات. Qu'à le laisser à la prochaine équipe. Eh, reste pas trop longtemps en bas. Je veux finir cette partie. Ouais. Et si les païens découvraient comment mettre le feu à ce truc? Merde. D'accord, d'accord. Ah, je déteste cet endroit. Écoute, je vais aller voir. T'as qu'à rester ici. Ok, merci. À l'aide! شباب صح كلخت روحي مع عمري. Pourquoi on n'a pas encore détruit ce endroit? On va peut-être devoir recouvrir l'aération de la fosse. Sinon, on n'a qu'à le laisser à la prochaine équipe. Eh, reste pas trop longtemps en bas. Je veux finir cette partie. Ouais. Ok. Et si les païens découvraient comment mettre le feu à ce truc? Merde. D'accord, d'accord. Ah, je déteste cet endroit. Écoute, je vais aller voir. T'as qu'à rester ici. Ok, merci. Fais gaffe, tu vas abîmer le panneau. C'est bon, t'étais en train de perdre. Oh merde! Qu'est-ce qui se passe là-bas? Il y a un intrus dans les catacombes. Il nous faut un meilleur homme. يا حيوان. Venir te chercher. C'est parti. يا شابة. Alisha, ma chérie, je ne voulais pas t'écrire cette lettre. على كل حال هذه هي الطلعة. كيف نطلعوا للفوق؟ من C'est de la folie. Cet endroit n'est que pure folie. هذا المخيم إذا ما تحبوا تركبوا. اوكي على كل حال voilà، ان شاء الله بك تكون عجبتكم l'émission تاع Game Dzaïr في Lara Croft. ما تنساوش لعبوا fun سيو ما تقتلوش بزاف ماشي voilà. T'es calme, elle a pas l'air d'être là. On va repartir. Voilà. Arrête, faut qu'on soit sûr. On va fouiller la fosse. Hey, qu'est-ce qui se passe en bas? Hey, salut, c'est Nikolai qui nous envoie. On obéit aux ordres. Les exterminateurs nous ont demandé... En fait, on lui a pas parlé. Il veut l'un des prisonniers, celui qu'ils viennent d'amener. D'accord, montre-le-moi. Et on l'emmènera à Nikolai, ensemble. Ouais, d'accord. Qu'est-ce que... Qu'est-ce qui se passe? Quoi? Qu'est-ce que c'est? Bordel de merde! J'ai besoin d'aide! Ben voilà. Qu'est-ce qui se passe? Non! On me tire dessus! اي هاي هسه نقتل ندير لهم بك شابه ونروحوا عليها. هاي Calme, elle n'a pas l'air d'être là. On va repartir. Arrête, faut qu'on soit sûr. On va fouiller la fosse. Hey, qu'est-ce qui se passe en bas? Hey, salut, c'est Nikolai qui nous envoie. On obéit aux ordres. Les exterminateurs nous ont demandé... En fait, on lui a pas parlé. Il veut l'un des prisonniers, celui qu'ils viennent d'amener. D'accord, montre-le-moi. Et on l'emmènera à Nikolai, ensemble. Ouais, d'accord. C'est quoi ça? Peut-être par là. On va essayer de la prendre à terre. Et voilà. على كل حال الله فرحكم. قلنا اي هد شويه هد. نتلاقاو ان شاء الله في jeux اخرين. بارطاجيو bien sûr و ça fait plaisir. كان واحد كان algérien داير Lara Croft. Et voilà, vive Lara Croft, c'est la meilleure. انا عندي مكلاسي الاولى في 2013 قبل DMC و Space 3. ما تنساوش تلعبوا، vraiment c'est un jeu intéressant, vraiment trop trop fort. على كل حال à plus مع les aventures تاع Lara Croft.